Nyob zoo txhua leej txhua tus na yom, hnub no kuv yuav coj nej los mus kawm txog vib thim hais tias thaum yus lub tsheb nws tuag cav nyob rau tom vaj tom tsev los yog mus tom liaj tom teb nws tuag cav nws cia li tsis nrov lawm, nej yuav saib li cas ua ntej nej thiaj paub tias nej lub tsheb puas qhov twg na yom. Ces kuv coj peb los mus saib fais ua ntej yom. Ua ntej thaum nej los mus txog ntawm nej lub tsheb yom, nej tuam cav mus cas los tsis nrov li yom, roj los kuj tseem tsis tau tag thiab yom, nej kuj sam rau lawm thiab yom, tab sis mas tuam tsis nrov li na yom. Vib thim thib ib tshaj plaws yom, thaum nej tuam cav nej lub tsheb tsis nrov yom, nej los mus muab tus no hle yom, lub huam xiab los yog lub huam kab coj ntawm no yom, hle yom. Qhov no mas nws muaj hlau nyob ntawm no na yom, nws muaj cov tooj taws tuaj no no nws mam tuaj mus ntxig no lub hom thiab yom. Ces nej los mus muab txoj xaim ntawm no coj mus tsij li no yom, coj mus twb li no, yog nej thaum nej los mus tuam, yog nws tsis tawm fais, tsis tawm fais plij plej plej no ces txhais tau tias nej lub tsheb tab tom muaj npa nham rau fais, tsis muaj fais yom. Li ntawd kuv yuav qhia vib thim tias yog ua li cas nej thiaj li paub hais tias nej lub tsheb lub twg yog lub tuag yom. Yog li ntawd tsheb no mas nws muaj yog uas nws tuaj phaj peb qhov chaw yom. Qhov thib ib yom, yog nws phaj nraum lub kab fais no tuaj yom, mas tuaj mus nkag rau lub CPI, tas mas tuaj nkag mus rau lub moob npij ntawm no yom, lub yeej yeej ntawm no na yom. Ces nws mam li tawm txoj xaim ntawm no tuaj mus rau tom lub hom thiab yom. Ces yog thaum nej kuaj tom no tsis tuaj yom, tsis tuaj fais no ces nej los mus kuaj ntawm lub CPI ntawm no yom. Tab sis yog li cas nej thiaj li paub yom? Kuv yuav qhia tias cov xaim, txoj xaim fais cav, txoj xaim fais muaj fais yog txoj twg yom. Txoj xaim fais muaj fais tawm hauv lub kab fais no tuaj yog txoj liab liab no na yom, dub liab yom. Yog tias leej twg lub tsheb muaj npa nham, txoj no nej los mus sim tau yom. Nej los muab nws txiav kiag ib qho ntawm no ces nej los mus tuam cav nej coj los mus tshiav hlau yom. Yog thaum nej mus tshiav hlau yog nws tseem muaj fais tseem tawm txim no ces txhais tau tias nej lub tsheb no lub kab fais no nws tseem tuag yom, nws tseem ciaj yom. Ces tam sim no nej los mus kuaj kom txoj xaim fais ntawm no tuaj mus nkag rau lub no yom. Tuaj los mus nkag plaws rau lub no, ces thaum nej lub tsheb muaj fais tuaj mus nkag rau lub no lawm no ces nws yuav pauv xaim lawm. Thaum nws yuav tawm tuaj mus rau tom lub no, yuav tawm tuaj mus rau tom lub no no ces nws yuav pauv xim xaim tshiab lawm na yom. Nws yuav pauv ua txoj xaim xim dab tsi yom? Nws yuav pauv txoj xaim dub daj yom. Ces txoj liab no nws yog txoj xaim tuaj nkag hauv lub no yom. Ces thaum nws tawm ces nws tawm tuaj mus rau txoj dub daj saum toj no. Ces nws yuav taug tus yees no tuaj mus txog rau lub tom no yom, tuaj mus nkag rau lub no yom. Tab sis kuv lub ntawm no ces kuv muab tsheb lees ces kuv muab toj toj li no yom. Nws tuaj mus nkag rau qhov no yom. Ces nej los thaum nej saib fais hauv no tuaj mus txog lub no, nws muaj fais tuaj txog lub no lawm yom. Ces nej los mus saib txog txoj no, ces nej muab txoj no coj mus tshiav hlau no nej tuam cav thiab yom. Yog thaum nej tuam cav yog nws tawm txim lawm thiab ces txhais tau tias koj lub no tsis puas thiab. Ces thib no ces koj ho tuaj rov qab los mus txog tom no yom. Ces txoj no yog txoj tuaj fais tuaj mus nkag rau hauv no yom. Ces koj rov qab los mus taum lub no yom. Taum lub no, yog fais tsis tawm lub no ces txhais tau tias koj lub no tuag lawm yom. Koj laib pauv lub no xwb thiaj laib yom. Tab sis koj yuav tsum kuaj lub no hais tias ua li txoj xaim ntsuab ntsuab txoj xaim yim ntawm no ne, nws los txuas rau ntawm no ne, ib yam qhov ntawm no ne, nws ho puas tau tu ib yam kuv txoj no yom. Yog nws tu ib yam txoj no lawm no ces txhais tau hais tias txoj xaim fais cav tseem muaj tab txoj xaim yim nws tsis muaj lawm yom. Ces koj laib txuas txoj xaim yim rau yom. Ho ntawm koj lub no los ib yam thiab yom. Thaum koj kuaj tuaj txog ntawm lub no, nws yeej muaj fais tuaj mus nkag plho lub no lawm. Tab sis ua cas fais tsis tawm tom no li? Thaum fais tsis tawm no ces koj yuav laib los mus saib xaim yin, txoj xaim condenser uas xiav dawb no yom, seb ua li nws puas tau tu yom. Yog hais tias koj lub tsheb yog lub xaim fais mab nyuj mab nyab yam kuv lub ntawm no yom, koj xam maj coj los mus toj too ze hauv lub kob fais cas no yom. Koj xam maj muab coj mus txoj liab thiab txoj xiav dawb no thiab txoj ntsuab thiab peb txoj no yom. Koj coj los txuas ze ze rau ntawm no ib yam no los yeej tau.